Bismillahirrahmanirrahim. Pano tafika kumapeto kwa topic imeneyi, topic ya al-istiqama kapena kuti kukhazikika pa chipembedzo chimenechi cha Chisilamu, komanso makamaka mfundo yonena kuti tingapange bwanji kuti tikhale anthu okhazikika pa chipembedzo chimenechi, chipembedzo cha Chisilamu. Ndiyo mfundo yotsiriza imene tingayang'ane pakali pano ndi muawanati salihin, kupanga maubale ndi anthu amene ali otani, ali olungama, ogwira ntchito zabwino. Zimenezi zimathandiza ndithu kuti munthu akhale otani, okhazikika pa chipembedzo chake cha Chisilamu. Munthu Msilamu akuyenera kupanga maubale ndi anthu amene ali ogwira zintchito zabwino, anthu amene ali olungama, anthu amene ali masalihin. Msilamu asakhale wopanga maubale ndi anthu amene ali oyipa, anthu amene salabadira za chipembedzo, komanso anthu amene sali abwino iyayi. Tikayang'ana aya imene Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula mu surati Hud, aya 113, pamenepa Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar wama lakum min dunillahi min awliyaa thumma la tunsarun. Kunena kuti ndipo musapendekere kwa amene ali osalungama, kuopa kuti chilango cha moto wa Allah subhanahu wa ta'ala chingakukhuzeni, ndipo simuzakhala ndi atetezi kwa Mulungu, ndipo potero simuzakhala anthu othandizidwa china chilichonse. Limeneli ndi chenjezo limene Allah subhanahu wa ta'ala akutipatsa ife Asilamu, kunena kuti tisapange maubale ndi anthu amene ali osakhulupirira, anthu amene ali opondereza komanso ozipondereza okha posatsata malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala. Pali hadithi imene idachokera kwa Abi Musa al-Ash'ari imene akuyankhula kunena kuti anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kuti ndithu mneneri wa Allah, mtumiki wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam adayankhula kunena kuti innama mathalu al-jalisi salih wa jalisi su, kuti chitsanzo cha munthu amene amakhala kawirikawiri, amakhala kamene kumacheza ndi anthu amene ali olungama, komanso wina amene amakhala ndi anthu amene ali ogwira ntchito zoyipa. Chitsanzo cha munthu amene amakhala ndi munthu amene ali ogwira ntchito zabwino ndi chitsanzo cha munthu amene amakhala ndi munthu amene ali ogwira ntchito zoyipa, akuti kahamilil miski wa nafikhil kir, akuti zili chimodzimodzi munthu amene akuwanyamula perfume. Miski ndi mafuta onunkhira kwambiri amene mwina mwachidule tikhoza kuti perfume. Zili ngati munthu amene wanyamula perfume wa nafikhil kir, komanso munthu amene ali wowotcherera zitsulo. Ndi akupitiliza mtumiki kunena kuti fahamilul miski imma an yuhdhiyaka wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Akuti zimene zili chomwe chifukwa chona kuti munthu ukamakhala ndi munthu amene ali wonyamula perfume, zinthu zitatu zikhoza kuchitika mwa iweyo. Chinthu choyambilira, imma an yuhdhiyaka, akhoza kugawira perfume kuti amwene nanu tengani uyu, nanu muzimveka bwino, fungo labwino, muzinunkhira bwino. Wa imma an tabta'a minhu, kapena ngati sakupatsa waulere ndi kuti ungula munthu perfume uja kuti nawe umveko fungo labwino, uzimveka ndi chani, ndi fungo labwino. Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, kapena ngati sugulanso perfume koma chifukwa choti wayandikirana naye ndi kuti kafungo kabwino kazikupeza, uzimva kununkhira ndithu, uzipeza fungo labwino kuchokera kwa munthu amene wanyamula zima perfume zimenezi. Nditumika anapitiza kunena kuti wanafikhul kiri, tsopano munthu uyu amene ali wowotcherera zitsulo, imma an yahriqa thiyabak, ndiye kuti zinthu ziwiri zikupeza kuchokera kwa munthu amene yoyo. Chinthu choyambilira, imma an yahriqa thiyabaka,
aidha akuwotchera chovala chako chifukwa choti wamuyandikira moto ukugwera iweyo kuchokera mu moto umene akuwotcherera zitsulo uja, zipezeka kuti moto uja wakudumphira iwe mpaka na watani wakuwotchera zovala zako. Wa imma an tajida minhu rihan khabitha, kapena upeza kuchokera mu zitsulo zimenezi fungwa limene lili loyipa kwambiri. Chimenechi ndi chitsanzo chimene amapereka mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa anthu amagulu awiri amenewa, anthu amene ali ogwira ntchito zabwino komanso anthu amene ali ogwira ntchito zoyipa. Kuti munthu ukamakhala ndi anthu amenewa ndithu zachidziwikire kuti ukakhala ndi munthu wabwino ndiye kuti aidha utengera makhalidwe a munthu ameneyo. Ngati ali wopemphera iwenso uyamba kupemphera, ngati ali wokonda kusala iwenso uyamba kusala, ngati ali wokonda kupereka chopereka cha ulere iwenso uphunzira zimenezo, ndiye ukhala ndithu waphunzira chani makhalidwe abwino. Komanso ukakhala ndi munthu woyipanso chimodzimodzi, ngati ali wokonda mowa ndithu tsiku lina mpaka iwenso udzalawa mowa, ngati ali wokonda chiwerewere ndiye kuti tsiku lina iwenso mpaka na udzalawa nawo chiwerewere chimenecho. Zimenezo zimene amatiuza mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Palinso hadithi ina imene ananena kuti ndithu almaru ala dini khalilihi, kuti munthu wina aliyense amatengera ndithu mmene zake alili, kapena kuti ali limodzi mu milla, kapena kuti zochitika zake zimatengeranso ndi anthu amene akucheza nawo. Choncho aliyense akuyenera kuyang'ana kwa munthu amene amatani amacheza naye. Falyanzur ahadukum ila man yukhalilu. Zinanenedwanso zinthu ngati zimenezo. Choncho Nsilamu wina aliyense ndithu akuyenera kukhala ndi munthu amene ali wabwino ndi cholinga choti ateteze imani yake komanso kuti akhale wokhazikika pa chipembedzo. Taonani ngakhale mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam amalakalaka kuti Jibrilu azimutsikira tsiku lina lililonse kapena kawiri azingomutsikira Jibrilu alaihi salatu wasalam, fachina kuti Jibrilu anali wabwino komanso amapereka zabwino Qur'ani kwa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale hadithi ndithu mpaka pale hadithi ndithu imene adayankhula inachokera kwa Ibn Abbas radiyallahu anhuma, adayankhula kunena kuti qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam li Jibril ma yamna'uka an tazuruna akthara mimma tazuruna, kuti kodi chikukuletsani inu Jibrilu ndi chani kuti muzindiyendera ineyo more than mmene mukupangira pano pamo, kuti muwonjezere kundiyendera ineyo. Ndiyeno zitayankhulidwa zimene zija ndi mtumiki panatsika aya yochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti wama natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aidina wama khalfana wama baina dhalik. Mwachidule kunena kuti ndithu ife sitimangotsitsa angelo kapena wahi, koma kuti zimenezo zimachitika kuchokera mulamulo la Allah subhanahu wa ta'ala, ameneyo ndithu na amene amalamula kuti pano pitisane uthenga kwa mtumiki ameneyo. So even mtumiki amalakalaka ndithu kuti basi azikhala ndi wabwinoyo nthawi zonse. Chimodzimodzi ifenso Asilamu tikuyenera kutengeranso chitsanzo chabwino. Pomalizira penipeni tione hadithi imene ikuchokera kwa Asim, sahaba ameneyo adayankhula kunena kuti qultu li Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kuti ine ndamfunsa Anas ibn Malik kunena kuti ahurima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madina, kunena kuti kodi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adawupanga mzinda wa Madina kukhala woyeretsedwa ngati mmene ulili mzinda wa Makka? Qala, ndiye Anas adanena kunena kuti naam, zoonadi, ma baina kadha ila kadha, kuti anawupanga mzinda wa Madina kukhala woyera kwambiri kuchokera malo awa kukafika malo awa. Mwachidule kuti kuchokera malo awa kukafika malire a malo awa, malo amene wawa ndithu ndi woyera. Thumma qala li hadhihi shadidatun man ahdatha fiha hadathan fa alayhi la'natullah, kunena kuti kwa munthu amene angabwerese chopeka china chilichonse cha mchipembedzo mwathumu mu mzinda umene woyeresedwa wa Madina,
fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, akuti munthu ameneyo akhala ndi temberero lochokera kwa Allah komanso kwa angelo komanso anthu onse. La yaqbalu Allahu minhu yawma alqiyama sarfan wala adlan. Faqala ibn Anas au awa muhdathan, mwachidule kuti mtumiki ananena kuti ndithu Allah subhanahu wa ta'ala tsiku la chiweruzo sakamulandira wina aliyense amene anali kupanga zinthu zopeka mchipembezo mu mzinda umenewu wa Madina, komanso munthu amene anali kupanga ubale ndi munthu amene ali wotani wopanga zinthu zopeka mchipembezo chimenechi cha Chisilamu ndi kumapangira mu mzinda umenewu wa Madina. Mukukhonza kuonanso pamenepa kunena kuti ngakhale mtumiki akuchenjeza kuti even kupanga nawo maubale anthu abidia, anthu amene akupanga zinthu zopeka, ukonso ndi kulakwa kwakukulu. Choncho zikufunika kwa Msilamu wina aliyense kuti ndithu akhale wokhazikika pa chipembezo chake. Akhazikika bwanji? Popanga maubale ndi anthu amene ali wogwira zintchito zabwino. Tikatere ndi kuti tamaliza topiki yathu imeneyi ya al-istiqama, ndipo tamaliza ndi mfundo yonena kuti kupanga maubale ndi anthu amene ali ogwira ntchito zabwino kumathandiza kuti munthu akhale wokhazikika pa chipembezo cha Chisilamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.